Mas gue tuh po. TikTok. Simual pangurasano margoda ko mangura asa manarto rasa bornginom asa manarto rasa bornginom cari mambahenadat na sumandinggan Opung mula jadi nabolon urasi ami asa tungdenggan urasi ami asa tungdenggan sawana ujujungon mari simual pangurasanon mari simual pangurasanon margoda ko mangura asa manarto rasa bornginom asa manarto rasa bornginom Tarise doli doli mambahenadat na sumandinggan mambahenadat na sumandinggan Opung mula jadi nabolon
Asa